Baamushoma eiziina Valentine Muheereza tibataireho na kachaina. Mbwenu hati ngu kakiise oba na bishuba na tari bishuba kwonka reebire ngu ekyo kikasho kiriho. Mmazire obwire ntari nawe, abantu imwe aba kunuya naimwe mumazire obwire nawe, naimwe mukumanya emicwe ye kandi naimwe mwamwesere kachaina. Nyowe tinkumumanya ngu ni kachaina owangye. Nimanya Valentine Muheereza, amazima ga Ruhanga, ninsiima okubeera nawe emyaka yoona n'abashaija bangye. Ninsiima abantu ba Katete mwena, ninsiima abantu b'eishaka mwena ei China yarokyeriinge enyimba ze. Abantu b'eishaka mwena abariho nimbasiima ntaine bugarukiro ahabw'okuba Kachina arikwija omu Katete akabanza kuzaarwa abantu b'eishaka Bushenyi. Nkahikayo yaarokinga yandambuza aha rediyo ei yaabaire naakoraho. Mazima ab'eishaka naimwe muzaire Kachina kukura akaija akazaarwa kandi aba Katete mbarira. Nimbasiima Kachina mmazire obwire ntari nawe. Abantu imwe aba kunuya naimwe mumazire obwire nawe, naimwe mukumanya emicwe ye, kandi naimwe mwamwesere Kachaina. Nyowe tinkumumanya ngu ni Kachaina owangye. Nimanya Valentine Muhereza, amazima ga Ruhanga, ninsiima okubeera nawe emyaka yoona ntakahuriire ngu mumutaire omu kihome. Obundi aine eki akozire. Mwebare okugira emicwe mirungi tukakwatanisa na Kachaina. Mbwenu okwongyera ahari ekyo, Ninsiima Kachaina. Ebintu nyine tibyanguhi Kachaina akahimba oruhimba ngu amaka tigoorobi, nibiba bitoorobi. Omuntu ku araabe yaakushoma kugaruka omu ishomero aine enju, nikibaasika nk'engamba ya hati. Mbwenu bambe Kachaina ka nkusiime. Mazima agahari ngu okwerekyereza obundi ebi abatsigazi barikuba barimu. Okabyerekyereza, obundi abamwe nibatsigaho abakazi baabo, mazima bagyenda okwe kwonka kureeba ngu ogumire n'omukazi waawe waashoma, ninkureeba waashoma mazima Kachaina Kachaina waahindisa. niiwe oine amahonyo ku areke kureeba ahaiguru munonga. Mazima kigambeho yampanika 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 beitu omuzindaaro guri. Kachaina gome Gumaga ahansi. Kandi ati kikuri kyenyini. Eki? Mureebe okundi. Obwire mbayo ngamba ngamba ebi batakuru. Tukuru. Ati gwagwa yanga mureke nakusakara. Mbwenu Kachaina, Kachaina akabanza yangira ngu agarukire aha kushoma. Yangambira maisho na maisho kwenyini mubende yaija ati ngarukire aha kushoma. Naanye naagira nti Kachaina agarukire aha kushoma. Hati ku naabaire ndi aho, naahurira owaataire esimu akagira ati kwonka iwe purezidenti w'ebishuba reka kuguma kurya abantu. Hati naagira nti Kachaina niinye abiihire biri, obundi takushoma. Kwonka omu mazima genyini ku mbaire ndi aho Kachaina yaagira ati ninza kujwara. Nkiiza aha Sande, egi diguri ngishutamiriire ngibyamiriire kureeba Kachaina. Akaruru! Beitu iwe noomanya purezidenti w'ekishuba kumwisha nookimanya ota? Diguri ngibyamiriire kureeba ngu mpikire Kakoba hariya, baagimuteekaho ndikumureeba, baamushoma eiziina Valentine Muheereza tibataireho na Kachaina. Mbwenu hati ngu kakiise oba na bishuba na tari bishuba kwonka reebire ngu ekyo kikasho kiriho. Akaruru! Wacha wacha wacha. Byagaruka byarugaho atakahendiire. Wewe wacha wewe. Wewe. Haro haro haro. Nkiri aha muzindaaro ninsiima na baramukazi bangye baishenkazi Kachaina nanye abambereireho nimureeba abakazi banshagatiire naija nabo n'obu Kachaina yaaba yantwara hariya kwonka mbaine kandi nyineyo ishento Kachaina ou nyine Mubende. Ariho aho na munywani w'eka yaitu nanga eka yangye, amazima ga Ruhanga, Omwami Vincent Mucunguzi. Nyowe naaba niinyenda ngu okuhendera kwangye Twine kanso gumayo, twise nti omucunguzi murigeyo mwemerere aha ahabw'okuba nimba ntakigarukaho kandi obundi Kakyanyina nabaasa kwebwa kubanjura nyowe murigeyo mbanjure. Ee n'abashaija bangye. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.